Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah lah ya. Pada malam yang mulia nyoe, saudara geutanyoe, abang geutanyoe, atau tanyoe ban bandum ibu, sedang berusaha membuktikan bahwa kita itu cinta kepada Rasulullah. Tapeugöt uroe, tapeurayeuk uroe keulahiran Nabi. Kita memperingati hari lahirnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe sebagai jembatan atau sebagai tanda, sebagai bukti bahwa tanyoe nyoe mantong teuingat keu Rasulullah. Maka sungguh riskan apabila ada orang-orang yang membid'ahkan Maulid Nabi. Sungguh tak enak rasanya apabila na tanyoe nyang tukang peurayeuk uroe lahé Nabi, sementara mereka mengatakan kita ahli bid'ah. Jadi nyoe ibu bapak dan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Banyak cara sebenarnya untuk membuktikan bahwa tanyoe teuingat keu Rasulullah. Boleh dengan bersalawat, boleh dengan mengikuti ajaran yang dibawa oleh Nabi, boleh juga dengan memperingati hari kelahirannya Nabi. Dan le cara. Cuma oleh karena demikian, tanyoe nyoe di samping ada meuseulaweuet, seumayang hana tatinggai, tapeugöt uroe keulahiran Nabi nyoe adalah sebagai bukti ketika nanti bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setidaknya na peue tajaweueb watée geutanyoe, na peue tapeugah watée geuiem, di ketika nyan na pernah tapeurayeuk uroe keulahiran Nabi, walaupun kon tanyoe tukang peugöt. Lôn, ya Rasulullah, pernah lôn hadiri bak teumpat membuat acara maulid droeneuh, ya Rasulullah. Tujuan lôn hana laén adalah untuk membesarkan hari kelahiranmu. Kon lôn jak kalon Teungku, nyoe malam nyoe ingat. Kon jak kalon Teungku Ismail Aceh Selatan, sama cit Teungku Ismail, sama cit ngon awak nyoe. Itam, ijo. Kalau keu ileumé, bu bapak leubeh that ileumé gurée-gurée tanyoe nyang na inoe. Lôn hana ileumé cit. Cuma nyoe tujuan tanyoe malam nyoe kon jak kalon Teungku, kon jak kalon jih, kon bék hana mangat deungon Ahlul Bait, kon hana mangat Ahlul Bait, tapi peucit tujuan utama kita tak lain adalah untuk membuktikan rasa sayang dan teuingat tanyoe keu Rasulullah. 2 jeuem, 3 jeuem leubeh kureueng kita korbankan waktu untuk mendengarkan dan menyaksikan atau tapeuramé-ramé uroe lahé Nabi. Nabi kita, ibu bapak dan tuan ban bandum, puluhan tahun memperjuangkan agama Islam agar kita itu bisa selamat sedemikian rupa ini. Lebih-lebih kaum wanita, ureueng inong nyoe sigohlom lahé Nabi tanyoe ibu bapak hana yum. Hana yum. Pajan na yum ureueng inong lheueh lahé Nabi. Sigohlom lahé Nabi ureueng inong nyoe meujeulamé hana. Pat peureulée cok nyoe. Kira-kira lagak cok. Umpama jih inong gob kadang lakoe, meunyoe rayeuk lakoe bacut raya badan lakoe, atrét, meunyoe ubeuet sampôh lakoe-lakoe. Cok inong. Mudah that kehidupan dulu sebelum Islam itu. Tapi mudahnya itu mengundang daripada murka Allah. Bahkan satu riwayat dikatakan, sigohlom lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tradisi Arab jahiliyah ketika itu, apabila seorang anak itu lahir dalam keadaan berkelamin perempuan, maka anak inilah yang nantinya akan membuat malu di dalam keluarga. Maka cok kesimpulan, meunyoe aneuk inong lahé, ka ramé that aneuk inong lam rumoh tangga, kiban? Bunuh, bunuh. Masih kecil, bunuh. Bahkan dalam satu riwayatnya, ibu bapak, ini bukan untuk membuka aib, untuk meluruskan sejarah mantong malam nyoe. Cuman keupeue? Untuk tateupeue bahwa nikmat setelah kelahiran Nabi itu luar biasa. Wajar Nabi itu dikatakan rahmatan lil alamin. Saidina Umar sebelum beliau itu masuk ke dalam Islam, pernah beliau membunuh anak beliau. Pernah geupoh aneuk gobnyan, Saidina Umar. Sahabat dekat Rasulullah. Dulu, sigohlom tamong dalam Islam. Maka di saboh riwayat nyang geupeugah, Saidina Umar nyan kalau gobnyan teungoh seumayang, sering. Kadang-kadang, watée gobnyan saleuem u uneun, terseunyum beliau. Watée gobnyan saleuem u wie, menangis beliau. Kenapa? Bahkan para sahabat itu bertanya kepada Saidina Umar, ketika beliau telah memeluk Islam, selesai salat, watée saleuem blah uneun, geukhem, saleuem blah wie, geumo. Sahabat geutanyong, "Ya Umar, Kenapa engkau ketika salat kebiasaan kami menengok ketika kau salam ke kanan engkau tertawa, ke kiri engkau menangis?" Diceritakanlah oleh Sayyidina Umar ketika itu. Lôn khem, lôn kalon blah lôn kon peulaén, teuingat lôn masa-masa lôn jahiliyah dilée. Kupeugöt Tuhan dari kurma. Tuhan awak nyan kon bisa peugöt-peugöt. Kupeugöt Tuhan dari kurma, seupôt kupeugöt teungoh malam deuk hana kuteupeue pajoh, kuwiet ju Tuhan. Tuhan-tuhan jeuet pajoh watée nyan. Jinoe teuingat lôn, lôn kupeugöt kuseumah, lôn kuseumah kupajoh, ancô dak udeb nyan. Kok gaya teuingat? Jadi watée lôn kalon blah wie pakon lôn timoh teuingat lôn terpengaruh dengan ajaran jahiliyah. Buta mata hatiku dan kasih sayang terhadap anak. Syaitan menguasaiku ketika itu. Rela bak watée nyan lôn poh aneuk. Rela bak watée nyan lôn poh aneuk. Kujak tanyong bak bidan, "Makcik, peue rôh?" Bidan teuka seungab. "Hana harapan aneuk kah." "Pakon?" "Inong." Geukheun bak bidan nyang di rumoh tadi. Tapi rumoh tadi nak umat tiga cit badan ni. Bidan-bidan yo keu gobnyan. Nyoe makcik, bék makcik peugah bak gob laén seb 'et makcik mantong bahwa nyoe aneuk lôn inong. Maksud jih, peue maksud? Soe mantong tanyong bak makcik, peue rôh aneuk Saidina Umar, rôh aneuk Umar, peugah agam. Meunyoe hana, mandi. Oke. Oke. Peugah agam, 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 soe mantong peugah agam. Kemudian, sapeue rumoh Saidina Umar nyoe, geuboh aneuk gobnyan persis seperti laki-laki. Ukoh lagée koh aneuk-aneuk agam, kemudian bajée-bajée agam, permainan meunyoe na meu'en-meu'en nyang meu'en agam. Oke nyan, geupeugöt aja nyan mandum hana meu'en masak-masakan. Sebab meunyoe meu'en masak-masakan tu cit ka teuntée inong. Nyoe meu'en masak-masakan ti keudeh, meunyoe bahasa tanyoe bloe moto beku, bloe moto, pokoknya bloe moto lagée nyan. Jadi dak, setahun 2 tahun berlalu ibu bapak dan tuan bandum, Saidina Umar ka geuwoe. Lagée nyan Saidina Umar woe geukalon aneuk ka lahé. Geujeuet mantong, "Ka." "Alhamdulillah ka, Bang." "Peue rôh?" "Agam, Bang." Oke. Hana peurintah lé. Jadi hiduplah anak ini dengan ayah, bertahun-tahun hidup dengan ayah. Satu riwayat di ketika usia 4 tahun. Na nyang peugah 5 thon, na nyang peugah 3 thon. Bak watée nyan ibu bapak, barulah Saidina Umar itu tahu bahwa anak itu perempuan. Itu pun tahunya bukan pada anaknya, bukan pada istrinya, tapi bak ureuëng laén nyang iri kepada Saidina Umar. Teungoh ibadat-ibadat Saidina Umar bak Ka'bah. Sebab dilée na cit ibadat bak Ka'bah. Ka'bah nyan sigohlom Nabi Muhammad cit ka na. Dari Nabi Ibrahim kan, dari Nabi Adam. Ketika banjir Nabi Nuh dulu diangkat Hajarul Aswad, diangkat tempat Ka'bah. Ha, kena? Jadi cit ka na nyan, ureuëng ibadah watée nyan na cit bak Ka'bah. Cuman beda dengan ibadah sekarang. 360 patung ketika itu mengelilingi Ka'bah. Nyan geuseumah lé awaknyan. Nyan nyang tawah-tawah bak Ka'bah watée nyan, nyan macam-macam model. Na nyang na bajée hana siliweue. Na nyang na iliweue hana bajée. Na nyang meuiliweue tan bajée tan inan laju deungon punggeng laju inan, pokok ibadah. Ibadahnya macam-macam watée nyan. Saidina Umar teungoh ibadah cit. Ibadah nyoe ibadah bak Tuhan awaknyan watée nyan. Isah lé ngon dari likot. "Umar." "Hana agam, Umar." Keujot cit Saidina Umar, awak teugai peugah hana agam. "Di rumoh kah Umar na aneuk inong han ka tajeuet po?" Soe peugah bak kah? Angka patéh jok kalon aneuk kah nyang geurayeuk ngon inong? Geubeudôh Saidina Umar, geuék ateueh kuda, beurangkat pulang ke rumah. Aneuk teungoh meu'en-meu'en, aneuk mantong ubit. Teungoh meu'en-meu'en abée. Kalau istilah tanyoe jinoe teungoh meu'en abée. Cuman di Arab nyan hana takalon aneuk miet meu'en abée. Nyoe istilah tanyoe. Sebab cit abée mandum. Upaya meu'en abée. Dia teungoh meu'en-meu'en aneuk, cok aneuk bunoe peuék ateueh kuda dibawa ke tengah padang pasir ketika itu. Aneuk nyoe bunoe geupike jeuet peumeu'en lé ayah, peumeu'en seupôt lagée istilah tanyoe. Galak peumeu'en. Trok bak teungoh padang pasir geukeuhu. Buat lubang ketika itu. Di aneuk meutuwah nyoe pih tumpôh ku. Geupike meu'en kuku. Dipike meu'en kuku, ku cit, ku cit, ku cit, ku cit, ku, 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 ku. Ka lheueh uruek geupeuduek aneuk dalam nyan. Geutimbun, geutanom, geutanom, geutanom. Di aneuk nyan pih tumpôh tanom. Pike meu'en tanom-tanom aneuk mi. Lagi manja-manjanya dengan seorang ibu dan ayah. Ketika tangannya terjepit ban dua blah meucupet, hana bisa meugerak lé watée nyan. Inoe keuh pandangan seorang anak kepada ayah seolah-olah meminta bantu ketika itu. Seolah-olah aneuk Saidina Umar geupeugah bak ayah, "Nak ayah, yah tulông lôn yah. Jaroe lôn hana bisa lôn mumet lé. Gaki hana bisa lôn mumet, yah peuteubiet lôn yah, meukarat that lôn kaya. Lôn meunafah agak payah ayah." Tapi Saidina Umar ketika itu tak menengok kepada anaknya. Dia hilangkan rasa kasih sayang. Geugilo aneuk Saidina Umar dalam keadaan watée nyan lagée nyan, meuninggai dunia, geusubée lé Saidina Umar. Inilah nasib wanita ketika Nabi itu belum dilahirkan. Maka oleh karena demikian, abang tuan dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebenarnya perempuan nyoe keuh nyang leubeh that rayeuk manfaat di ketika lahirnya baginda Nabi Muhammad. An-nisa'u imadul bilad, sampai-sampai Nabi watée nyan geuboh agam, geuboh ureuëng inong nyoe, geuboh ureuëng inong nyoe lagée tiang negara. Negara disandarkan kepada wanita. Apabila wanita nyoe gét, gét saboh gampông. Apabila wanita nyoe hanco, hanco saboh gampông. Maka gét ngon hana gét saboh gampông tergantung bagaimana perempuan yang ada di kampung itu sendiri. Makanya abang-abang, tuan bandum, kakak-kakak, nyoe nasib wanita. Makanya tanyoe tapeugét uroe nyoe bukti rasa cinta dan sayang kita ke Rasulullah. Tapeugét khanuri mulod, tapeugét khanuri nyoe, tacurong eungkôt, taboh manok, taboh lain sebagainya. Nyoe ibu bapak hana laén tujuan tanyoe membuktikan rasa sayang dan teuingat keu Rasulullah. Mudah-mudahan nyoe malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyoe ibu bapak tameulakée bak Allah beumeusaho tanyoe singoh ngon Rasulullah di dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, nyoe cara bukti tanyoe. Di mana tanyoe nyoe jiôh ngon Rasulullah. Bertemu hantom, duek sipapeuen tak pernah, ya kan? Udép zaman Rasul tidak, dengan para sahabat juga tidak. Maka nyoe bukti, kalau para sahabat terdahulu, beda cara membuktikannya. Maka hana bisa tapeusama bukti tanyoe ngon bukti sahabat. Bukti sahabat bahwa mereka itu cinta kepada Rasulullah, itu langsung deal di depan. Real ju. Hana pakai-pakai jih nyoe. Ngon tuboh aju, ngon nyawa bak geubela Nabi tanyoe. Bahkan ungkapan geupeugah meunoe, "Bulée bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawa bak sahabat." Para sahabat dulu membela Rasulullah, membuktikan sayang beliau kepada Rasulullah nyoe. Kon lagée tanyoe jinoe ibu cuman korban harta 3 juta, 4 juta. Kon lagée tingkatan tanyoe jinoe khanuri mulod 1 juta, 2 juta, kon ot na. Nyawanya jadi taruhan. Anak dan istrinya yatim. Hana peduli asai Nabi kita itu selamat ketika itu. Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pernah itu menggantikan posisi Nabi di tempat tidur, tempat éh Nabi yang diincar oleh kafir Quraisy. Jatah tak malam nyan, jatah meuninggai malam nyan, jatah wafeuet malam nyan, tapi digantikan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Karena di ketika pengaruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mulai menyebar, pemuka-pemuka kafir Quraisy ketika itu tak senang dengan agama yang dibawa oleh Rasulullah. Duek rapat awaknyan sabe-sabe awaknyan, rapat niniak mamak. Meunyoe bahasa di Aceh Selatan, niniak mamak. Inoe peue na, na apa niniak mamak? Aneh, ha? Apa niniak mamak nyan peue? Apa niniak mamak? Rapat keluarga? Oh. Rapat keluarga. Panggil pemuka-pemuka mantong. Nyoe meunyoe lam gampông inoe nyang na roh inan, Sekdes, Geuchik, Tuha Beuet, Tuha Lapan, kemudian Lorong, kemudian Geuchik Beulade lom, kemudian anggota-anggota rapat tertutup. Dibahas tentang Nabi Muhammad, bagaimana Muhammad pandangan kalian? Oh, nyang lam kawan nyan nyang peugah watée nyan, nyoe Muhammad, meunyoe kita biarkan maka Mekah ini akan seluruhnya Islam meninggalkan agama nenek moyang kita. Jadi kiban cit bunuh. Kiban cara tapoh, tapoh ju, meurumpok bak ot poh ju, dak ju. Oh, keu anggota laén, dak bisa. Muhammad itu ureuëng meukaum. Apabila sidroe tapoh Muhammad, maka kaumnya akan menuntut kita. Tanyoe maté cit. Jadi kiban cit cara? Satu cara. Watée nyan na saboh cara. Lam kawan nyan na sidroe ureuëng tuha. Ureuëng tuha watée nyan, ma ureuëng tuha nyoe, oh, tuho. Tapi ureuëng tuha watée nyan pungo. Tuha tuho pungo. Bak lôn na saboh cara. Kiban? Kita serang Muhammad bersamaan. Dari beberapa suku ini, cok saboh-saboh, sidroe-sidroe saboh suku, kita serang Muhammad bersamaan. Jadi apabila Muhammad nanti meninggal, Muhammad nanti tiada lagi, keluarganya ingin menuntut, hana bisa sebab mandum suku. Ha, jawabnya. Oh, meunan. Caranya bagaimana? Malam taduek. Lheueh taduek, tateupak pintoe, tamong lam rumoh, tatak laju, teubiet. Lheueh tatak, teubiet. Mandum laju tamong keunan. Oh, lagèe nyan? Pajan tapuphon? Malam singoh. Malam nyoe rapat. Malam singoh persiapan. Malam lusa. Tapi ingat, nyoe jeuet keu rahasia, jangan sampai ini terbuka. Bèk sampai terbongkar. Siapa pun yang menanyakan tentang asoe rapat, bèk kheun. Oke, deal, deal. Bèk kheun, bèk kheun. Ternyata ibu bapak ketika selesai rapat nyoe woe teungoh malam, sebahagian daripada ureueng-ureueng inong nyang na di rumoh nyang preh lakoe woe, preh lakoe woe. Malam woe, kheun bak lakoe, "Ingat dong bang, peue rapat lah that woe bang." Rahasia. Pada awaknyan nyan dikheun-kheun rahasia, nyoe rapat rayeuk nyan dikheun-kheun. Adak tidur na. Peue nyoe pun nyoe penasaran dah lôn bak kheun tu. Kira di bang meunyoe tanyoe agam, meunyoe ka nyek-nyek inong lagèe nyan payah ka tidur. Padahai tem boh lé kupi tanyoe. Padahai tem boh bu lé kok payah takheun. Lakah bèk ka teupeue deh. Ah, keujeuet. Aneuk keuh mak gob. Keuh mak inong tu. Nyoe pih bak kah nyoe, keuh mak gob. Malam lusa, tadi beberapa suku sudah merapat untuk jak poh Muhammad. Pakon na meu'en poh-poh, wah. Poh pun yakin lôn takalon keuadaan jinoe nyoe kon lam kurung bunoe peugah mandum awak kafir Quraisy, awak Quraisy nyoe. Awak-awak suku-suku yang menyembah Tuhan nenek moyang kita sudah meninggalkan agamanya, ikut nama Muhammad, agama Muhammad. Bila kita biarkan, bagaimana keadaan generasi anak cucu kita nanti? Mandum tamong lam agama Muhammad. Maka sigohlom nyoe berlaku, kita habiskan akarnya dulu, batangnya. Maka mupakat beutlang, makat bunoe nyan, hana laén poh Muhammad. Pilih nyoe, tapi oh cit bang. Tapi nyoe tapoh sayang bak Muhammad bang. Tak pernah dia melakukan satu kesalahan pun di kota Mekah ini. Tak ada orang yang sakit hati dengan beliau. Hana ata gob nyang teucukéh ngon tangan Muhammad. Hana rumoh gob nyang teugilo hana hak dengan kaki Muhammad. Dan tak ada telinga orang yang panas dengan ucapan Muhammad. Lakoe sadar cit, ngon keu dah pikir, oh, nyan keu nyoe pasti nyoe apa teuh kali nyoe dapur, dapur nyoe. Nyoe tak mungkin, nyoe cakap nyoe ka peugah-peugah bak gob, meunyoe ka peugah bak gob, lôn ipoh nyawa. Tenang. Teungoh beungoh inong jak bloe alat ulèe. Mau bak bangon. Bèk ka peugah-peugah bak gob, boh. Iji bèk ka peugah-peugah bak gob. Nanti ikan. Cit ka woe peublang woe apa jalan keuneuk poh Muhammad. Malam singoh. Peugah bak gob. Nyoe bunoe watèe woe, mumpung meulakoe rumoh peugah, bèk bang peugah-peugah bak gob. Bèk bang gob. Malam singoh beuawai keu pintoe, beuawai bang woe, nyan keuneuk keujadian. Jadi apa? Poh Muhammad. Oh. Teungoh meukupi-kupi bak warong, nyan gob, bèk peugah-peugah bak gob. Aduh, sigohlom hari eksekusi itu tiba, berita sudah menyebar. Padahal Nabi Muhammad sudah lebih dulu diberitahu oleh malaikat Jibril. Itékeng Nabi Muhammad besar Jibril. Kon tingkat kecamatan. Itékeng Rasul Jibril. Kapolsek hana. Agak. Tapi kalau Kapolsek, dia mantong na di ateueh nyan. Kalau di ateueh nyan, mantong di ateueh nyan. Kalau di ateueh nyan, mantong na di ateueh nyan. Kalau di ateueh nyan, mantong na di ateueh nyan. Mang nyoe makat malaikat Jibril. Tolong di ateueh nyan. Tuhan, cit nyan Tuhan tukang peunyoe. Muhammad, lôn Jibril. Malam lusa, Muhammad, awaknyan berusaha untuk membunuhmu. Kiban cit Jibril, mudah Muhammad, saya akan menjagamu. Aku perintahkan lé Allah lôn untuk jaga awaknyan. untuk jaga gata, ya Rasulullah. Gét Jibril. Ha, gét nyan. Jadi kan, berita sudah tersebar. Pada malam itu, ibu bapak ban bandum. Na Nabi watée nyan, watée ban dideungoe, geudeungoe nyan keuneuk poh Nabi awai gobnyan persiapan. Ha? Itanyoe meunyoe teukeudi na tadeungoe gob keuneuk poh tanyoe, awai tanyoe atah bangat. Ha kan? Meunyoe na beudé peuduri. Teugohlom itamong beuawai jih. Daripada kée beuawai jih. Nyoe hana. Malam itu Nabi berada di rumah tiga orang. Tiga orang. Lawannya bukan satu, dua, tiga, empat. Tiga orang. Abu Bakar, Rasul, Sayyidina Ali. Mungkin tapi kumpul dua. Nabi di dalam. Kamu tahu tak? Keliling rumah Nabi Muhammad ketika itu. Keliling. Watée nyan keu ibu bapak droe ban bandum geukheun lé Rasulullah di dalam. "Ali, na lôn tuan ya Rasulullah, kau gantikan posisiku di tempat tidur." "Gét ya Rasulullah." Na bantah Ali watée nyan? Dubnoe sayang keu Rasulullah. Hana geubantah lé Saidina Ali. Nyang padahai bak teumpat yue éh nyan, geuyue éh lé Nabi nyan teumpat éh nyang diincar lé kafir Quraisy. Bék ureuëng bantai bulée icok bak awaknyan lé teuma tombak. Tapi nan geuyue éh, "Ali, kau tidur menggantikanku di tempat tidurku." "Oke, Rasulullah, ndak apa-apa." Hana geupeugah lé Saidina Ali, "Maka lôn bék lôn ya Rasulullah, lôn muda mantong, Abu Bakar mantong, Abu Bakar ka tuha dulu." Hana. Hana tak tadi. "Oke ya Rasulullah, silakan." Ali sudah ada dalam batinnya. Karena lam batin Ali, jinoe maté, singoh maté. Leubeh gét maté lôn bela seorang Rasulullah daripada matiku nanti tak berguna apa-apa. Nyoe, maka inoe batin lam batin tanyoe sidroe mukmin harus menekankan itu supaya kita tak takut kepada kematian. Tanyoe hana takut maté, tapi ingat, maté bék takut, tapi bék tamita maté. Nyang keuneuk ingat dah. Mati nggak usah kita takut. Sebab mati nyoe proses kita pulang ke kampung halaman kita. Innalillahi wa inna ilaihi raji. Dari Allah, kembali kepada Allah. Kita dasarnya dari sono, dari Allah. Merantau ke perantauan dunia. Kembali balik kepada Allah. Untuk syarat kembali kiban? Mati. Pisah roh daripada jasad. Kembali lagi kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mati nyoe ka jeuet wajéb. Hana peue yo mati. Nyang bék mita maté. Nyang hana geubi. Toh mita maté teungku. Tapeulumpat Honda, nyoe adik-adik nyang muda-muda. Nyang mita maté. Balap tanyoe. Elak-elak balap tanyoe. Peulumpat-peulumpat Honda tanyoe. Ya kan? Kita tanyoe meunyoe teukeudi na saboh-saboh masa watée umpama jih tanyoe na musibah. Kalau seandainya membawa kepada kecelakaan kita, geuyue usaha plueng. Teukeudi meurumpok ngon bui lam lé, meurumpok bui pungo, plueng. Han sép Allahu Akbar inan. Meurumpok ngon bui pungo, kai tudok-tudok bui, Allahu Akbar. Babi kecil, Allah besar. Kehendak Tuhan lôn udeb, hana maté lôn bak bui. Meunyoe nyawa lôn bak bui, ya, dak kuduek ikeue bui, teutap hana maté. Ah, ujoe duek, ujoe duek. Han dimeukubang bui geutanyoe. Iji kon meunan, plueng dilée. Bék mita maté, kalau ka maté, bék yo. Plueng. Teumeu'é. Oh, salah é. Ureueng meu'é ateueh bak buloh. Bak trieng. Plueng laju pucok trieng, plueng laju aju apa bak bui, bak bui keunan. Nyan bagoe. Ya Allah, ya Tuhanku, kuplueng ka aku teumeu'é, bika tapi salah hati, oh, meu'é ateueh bak trieng, nyoe bui nyoe. Meunyoe nyawa lôn bak bui hai teli bak bui, ya Allah, meunyoe kon nyawa lôn bak bui, ya Allah, teuntée na jalan Engkau menyelamatkan saya, ya Allah. Bagoe. Keunan lagi. Nyoe dua uroe teuk ibu bapak. Lakée cit bék, eh. Berita sekarang yang beredar di media sosial dari BMKG, kita akan datang, yaitu gempa berkekuatan 9,2 skala Richter. Dilée watée tsunami 2004, itu cuma 7,8 atau 7,9. Nyan bé tsunami. Tujoh koma sekian nyan duek abéh ureueng Aceh ngon tsunami. Nyoe 9,2, mungkin kada. Tapi, Dak tinggai pih nyang lam glé mantong. Jadi gampông abéh. Kon nyan? Tapi walau demikian, itanyoe nyoe kakak ibu bék iyo. Bék takot. Meunyoe taingat-ingat keu gumpa-gumpa, gumpa-gumpa, tamita hai. Jadi kiban cit jinoe, gumpa-gumpa ju. Nyang mita, mita ju. BMKG deungoe ju, BMKG deungoe ju. Pengumuman baca ju. Nyoe akan trok gempa di Aceh Timur berkekuatan 9 koma sekian Richter. Oke, hana masalah watée gempa nyan tapike. Nyoe jinoe tapike keu gempa, abéh pikeran hana mampu. Jadi watée trok teuma pike, pike kiban, pike plueng. Man cuma jinoe persiapan ka jeuet cit. Tah-tah nyan beukana nyang ubit-ubit nyan saboh. Umpama tinggai cok. Bak aneuk-aneuk ka jeuet peuingat, bèk jiwoe dagang nyan, hai buat teucok kah. Lagèe nyan jih. Nah, ya, tapi bèk lalé terpaku keunan. Oh, ya Allah, Tuhanku, meunyoe teukeudi binoe gempa, binoe teukeudi maté, tapi aneuk tuan teuma-teuma ubit-ubit. Nyoe lagèe nyoe gempa, hana peue tamita. Aku tanya. Padi lam dai pada cicém takalon, ka pajoh, ka pajoh, di Allah tu gempa, na harapan. Jadi, kon lagèe nyan. Seumangat pula. Persiapan itu mesti matang. Jadi kiban, nyang keureuja keureuja aju, nyang pula sawét pula aju. Bèk nanti, aku dah pula sawét, dua kotak gempa, sawét-sawét, habéh, makanya, aku dah pula. Meudeuek aju mandum. Jadi kon lagèe nyan, Islam, seorang muslim dididik oleh agamanya itu menerima takdir Allah Taala meunyoe ka trok. Lagèe nyan jih. Ada ya? Adi kiban cit nunggu, meutulangan, tulangan ju. Gumpa, dudoe toke. Meukawen, meukawen ju. Gumpa, singoh tapike watèe ka trok. Meunyoe jinoe tapike-pike, gumpa tapike-pike, rugoe pikeran. Na apa? Tapi meunyoe ka maté, ka maté. Cuman, sebelum sampai gempa itu tiba, itu merupakan bala. Nyoe, buleuen-buleuen apa namanya? Buleuen Safar. Bulan di mana paling banyak bala diturunkan oleh Allah. Cuman nyoe bisa tameudoa. Tameudoa tulak bala. Ya Allah, Tuhanku, bèk jadèh gumpa, bèk jadèh gumpa, bèk jadèh gumpa, bèk jadèh gumpa, lôn ban lôn meutunangan. Jadi kamu nunggu nyan, gimana? Na dijuta droe kadang umat muslim nyang na di Aceh. Ada sekitar ratus ribu orang nyan doa. Memang macam-macam doa. Barang bèk jadèh gumpa, bèk jadèh gumpa, bèk jadèh gumpa, ya Allah, sawét ban tapula. Allah ya Tuhanku, bèk jadèh gumpa, bèk jadèh gumpa, cuco ban lahé. Bak rayeuk biôh teuh ilèe. Ibu awak nyan ju. Lakèe bak Allah Taala, lakèe bak Allah Taala. Insya Allah mandum, hana musti berjamaah. Tanyoe lheueh seumayang nyan talakèe. Ban tadeungoe, tabaca, tadeungoe informasi. Jadi BMKG na gempa sekian, jadi akan terjadi di Aceh, di Jakarta, lain sebagainya. Tapi tanyoe rayeuk, potensi besarnya kita di Aceh. Doa Allah Taala. Meunurot tanyoe dulu lheueh seumayang. Nyang hana seumayang teungku, preh gob lheueh seumayang. Doa nyoe. Meunan gob lheueh seumayang, doa. Seumayang hana, apa dan doa bèk duek. Oh, ureueng hana seumayang, hana teurimong doa lé Allah Teungku, soe peugah. Tuhan itu bukan maha pendendam. Jangankan kita yang mengakui adanya Allah Subhanahu wa Taala, kafé nyang jiteumah patong, jilakèe bak patong, geujôk lé Allah Taala. Peue lom tanyoe cit bak Allah talakèe. Mam nyoe tabaca lam tasawuf, oh, agak-agak geli tanyoe biôh. Nyoe bèk tasawuf nyoe, nyang laén ju. Pokok nyoe buroh keunan. Lôn hana seumayang teungku kiban meudoa ju lé. Geuhnyan jih. Bèk ureueng nyang hana meupancuri geuteurimong doa lé Allah Taala. Awak nyang ceumucu, nyang watèe ceumucu, nyang watèe ilét lé ureueng gampông, nyan meudoa sagai tu. Ya Allah, Tuhanku, bèk teudrop, ya Allah, bèk teudrop, ya Allah. Meunyoe teudrop abéh, ya Allah. Nyoe meunyoe hana teudrop, ya Allah, Tuhanku, hana kubadéh lé malam nyoe keunan. Seulamat lé. Nyang seulamat, Bapak, geuteurimong doa. Gohlom trok di jih. Ya. Pakai doa, doa, doa. Cuman nyoe, pakai ad-du'a silahul mu'min. Doa itu senjata orang mukmin. Maknanya apa? Kalau ikhtiariyah itu na ujong, Bang. Ada akhirnya ikhtiariyah. Nyang hana akhir tu nyang keu doa. Di ketika seorang orang yang bukan muslim berusaha dalam sebuah usaha, pula sawét, kemudian lheueh pula sawét, kemudian tombrok, kemudian lheueh boh baja, boh pupuk. Apa yang usaha nyoe? Tinggal pula. Karena tinggal usaha. Tapi kalau seorang muslim tak usaha etnan, tapi watèe woe rumoh mantong na nyang saboh teuk geupeunan peue? Ad-du'a, doa. Yang mana Meunyoe sungkét cit hana ngon ulôn pula laén, aneuk meutamah laju-laju meukarat ka. Na doa. Tanyoe peue mantong nyang ngon doa. Cuma ingat, Bang. Doa, permohonan itu ada aturannya. Iji kon watèe tabaca ayat, "Ud'uni astajib lakum." Awak nyoe lakèe bak lôn, lôn jok. Minta kepadaku, saya kuberikan, kuberikan apa yang kalian minta. Beutôi. Tapi ingat, nyang talakèe bak Allah Taala beusesuai ngon keuadaan tanyoe. Meunyoe hana, brôk sangka nyoe keu Tuhan. Iji meunan iji. Itanyoe gohlom meukawen, bèk talakèe beuna aneuk. Muphom mak? Lagèe nyan. Itanyoe pangkat tanyoe ubé, bèk talakèe buet watèe. Kira-kira. Kan tanyoe kamai di ilèe cok PS nyang mantong. Bèk jijok kan. Tanyoe nyoe kepala sikula talakèe jijok profesor. Hai tem! Kon Allah hana geujok, kon Allah tak mampu memberikan. Cuman peue cit sayang Tuhan keu tanyoe. Italakèe beusesuai keu tanyoe. Tanyoe nyang gohlom meukawen, bèk lakèe na aneuk, lakèe mak ilèe. Nyang mantong beuna keu inong, beuna keu inong, beuna keu inong, beuna keu inong. Ka na inong, baru lakèe beuna aneuk. Muphom, kon Allah Taala tanyoe hana lom kawén, hana kawén lom. Talakèe beuna aneuk. Peue hana mampu Allah geujok aneuk keu tanyoe? Mampu. Tapi watèe ka geujok deuh ho tanyoe. Tanyoe agam gohlom meukawen, lakèe beuna aneuk, meungandong ho tanyoe. Kon hancô dia di gampông, ha? Mak, meungandong. Allah hana ingin, Allah sayang keu tanyoe. Cuma makanya kadang-kadang bang kon tanyoe inoe kepiciknya pikiran kita, sempitnya pemikiran kita seorang mukmin ini, seorang muslim bak Tuhan, bak Allah Taala. Seolah-olah watèe talakèe bak Allah Taala hana geujok, dan seolah-olah Allah nyan hana sayang keu tanyoe. Seolah-olah Allah nyan hana geutem jok langsung keu tanyoe. Bukan demikian. Di ketika kita memohon kepada Allah, hana geujok sesuatu yang kita mohon, itu bukan artinya Allah sudah meninggalkan kita. Tidak. Tidak sama sekali. Tetap. Tadi meunyoe. Nak contoh. Talakèe mudah raseuki hana cit, talakèe mudah raseuki hana cit, talakèe mudah raseuki pih hana cit. Hana geujok-jok. Seupeutai kok hana geujok. Meunyoe geujok sayang Allah keu tanyoe makajih hana geujok. Contoh, nyoe contoh, nyoe contoh. Nyoe agar supaya tanyoe bisa umpama jih kon untuk taceurna mantong bi ubat taqribul fahmi untuk bagah muphom. Contoh, nyoe contoh. Aneuk tanyoe ban jitamong SD. Ban jitamong SD mantong. Ulang SD. SD cit na ni, kan? SD, ban jitamong SD. Ilakèe lé aneuk tanyoe bak tanyoe sepeda listrik. Tanyoe ya. Tanyoe na. Péng le. Peue sepeda listrik? Moto ék tabloe keu jih. Moto pakai bensin. Moto pakai Pertalite. Moto ék tabloe. Ilakèe bak tanyoe watèe nyan Honda listrik. Watèe cit hana mungkin jih Honda listrik. Ubeut. Hana tabloe. Nyoe hana tabloe Honda aneuk karena gohlom layak pakai, benci peue sayang? Sayang. Karena teupeue tanyoe nyang meunyoe imè sepeda listrik lam dapu bak video. Hana gamba, kok inai mungkin tiga. Bak tanyoe sayang makajih hana tajok, tapi bak posisi aneuk ketika ilakèe, ketika ilakèe bak tanyoe nyan hana tabloe. Bak posisi aneuk, mereka beranggapan bahwa kita tak sayang kepada anak. Lagèe nyan jih. Sama ibarat jih meunoe, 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 meunoe. Meunoe, apa contoh? Itanyoe na bak malam tamu ikeue rumoh. Itanyoe ikeue rumoh. Ikeue rumoh. Na bak malam tamu ikeue rumoh. Muyueb, muyueb, muyueb. Meunyoe inoe peue bahasa muyueb? Muyueb cit kan? Amai berarti muyueb. Pamuyueb. Padum bak teras. Setiap harinya kita menengok na tulo, tulo, tulo peue bahasa inoe? Tulur, tulur. Tulo. Tulo. Na tulo kan, watèe beungoh imè lé naleueng keunan deungon peugöt umpung. Kemudian tu uroe peugöt lé umpung yue imè naleueng. Kemudian ka meubeuntuk. Teuingat tanyoe watèe nyan, teungoh takalon-kalon. Nyoe meunyoe jadèh ipeugöt umpung lé tulo nyoe inoe, watèe dimeuaneuk singoh, aneuk icok lé aneuk nyoe. Aneuk ié pajoh lé ngieng, sabab miyueb, miyueb. Cok tabeudôh tanyoe taloh umpung tuleueng. Taloh. Nyoe taloh nyoe tanda sayang atau tanda benci? Sayang. Agar anak itu selamat nanti. Seolah-olah tanyoe nyang na berpesan kepada tuleueng, "Bèk inoe kaboh, kaboh meumanyang di uteue, untuk pucuk ié kaboh." Mangat selamat aneuk ka. Taloh umpung tuleueng. Tanyoe sayang keu tuleueng, ya, tanyoe sayang. Taloh. Jadi bagi tuleueng watèe kalon taloh umpung, ék na sayang tanyoe keudéh? Ha. Paléng lam até tuleueng nyoe, lam até tuleueng. Geulanteue dak buet, bang. Geutak ék peugöt umpung ilong. Ancu dak buet. Padahai kalaulah seandainya sedikit tuleueng ingin berpikir, terima kasih dia kepada kita. Karena tuleueng han tem sedikit. Maka su'udzon tuleueng geutanyoe. Brok sangka tuleueng geutanyoe. Lagèe nyoe keuh bang tanyoe ngon Allah. Kalau seandainya sedikit kita mau berpikir tentang kekuasaan Allah, tentang apa yang Allah takdirkan kepada kita, sungguh tak ada buruk sangka kita kepada Sang Ilahi Rabbi. Hana geujok, nyan nyang terbaik. Kon hana mampu geujok, mampu. Hana sesuai ngon keuadaan tanyoe. Nyoe keu contoh, nyoe keu contoh laén, mangat bagaih muphom. Model-model tanyoe inoe talakèe beujeuet keu presiden. Tameudoa meukuboh di babah tu lah kawan. Beujeuet keu presiden, ya Allah, beujeuet lôn presiden, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden, Jokowi hana pas, ya Allah. Atai tanyoe gob hana pas, tanyoe nyang pas. Beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden. Ada? Ék jeuet. Mampu peue han Allah geupeujeuet? Mampu. Pakon hana geupeujeuet? Sayang Tuhan keu tanyoe, bah. Kalau geupeujeuet tanyoe keu presiden, bang, lôn lakèe meu'ah minta maaf kalau lating-lating tanyoe, bang, jeuet keu presiden. Hana trok 3 minggu lam istana, ipatong, ipatong lam bumi, puwoe lom keunoe. Puwoe. Hai dah tu, ha. Hai dah tu. Kepala bidang nyang meulapor bak tanyoe, nyang menteri nyang meulapor bak tanyoe, nyang nyoe, nyang nyoe gini, pak, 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 tago-tago, pak, pak, nyang lagèe nyoe, lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe, lagèe nyoe, pak, pak, hana lé ju bu-bu, hana pajoh lé, peugah-peugah apa hana lé. Hana trok nalar tanyoe keunan. Maka minta sesuatu kepada Allah itu yang sesuai kepada posisi kita. Geuhnyan, adik-adik nyang gohlom meukawen, tanyoe itam biôk, talakèe nyang itam-itam, kurung-kurung itam biôk. Ha, geuhnyan. Bèk talakèe nyang putéh lagèe es batèe, hana teumé. Pakon hana teumé? Bukankah Allah itu mampu, Teungku? Ilôn brok, ilôn hana göt, Teungku. Lôn lakèe inong beulagak, beulagèe bidadari, Teungku. Pakon hana geujok? Bukon Allah hana sanggob? Sanggob. Pakon hana geujok lé model lagèe nyan, Teungku? Sayang keu awak nyoe. Meunyoe inong lagak tanyoe ancô, bang, saé nyoe. Tajak keureuja pikiran u rumoh. Ujoe rumoh bana dan jak nunggu, bang, ujoe rumoh. Makanya menemukan istri yang cantik daripada kita, nyan keuh model bumerang jih. Menjadi buah pikiran. Maka dalam agama tanyoe geupeugah peue? Mita jodoh nyoe nyang sekupu, nyang sesuai, nyang setara. Geuyue mita nyang lagak, silahkan. Cari nyang cantik, silahkan. Tapi takalon posisi tanyoe. Meunyoe hana buah simalakama jeuet deh. Iji jak bak undangan, tanyoe hana tajak, di rumoh tanyoe meupikiran na. Apalagi tanyoe bangon bang di kabeh tu. Sabab meunyoe inong, ingat deh. Kadang-kadang ureueng inong lagèe nyan, tapi hana mandum. Nyoe kon ureueng inong inoe lom, kheun ureueng inong pat laén. Ureueng inong nyang hana lam donya. Singoh lôn jak pat laén lôn kheun teuma inong. Meunyoe lôn kheun ju ureueng inong, teuh takot lôn hana leupah lôn. Lagèe nyan. Ureueng inong nyoe kon bak tanyoe lakoe dong mata, ibu bandeng jih. Kalon lakoe gob, kalon lakoe jih, kalon lakoe. Ureueng kadang geutanyoe. Lucu dah lakoe. Dia mungkin bisa bertahan. Setahun, 2 tahun masih bisa bertahan. 3 tahun, 4 tahun masih bisa bertahan. Tapi pertahanan itu goyah. Biôk keunong angén, ancô. Pakai yang sekupu agar kita bisa bahagia. mak Tuan Guru. Oh, beuna inong lôn sidroe, beuna inong lôn sidroe, beuna inong lôn sidroe, ya Allah. Nyang leti-leti lôn ka habéh meuteumé, ya Allah, ilôn mumak gohlom mupat. Nyang sesuai ngon lôn. Akhirnya lagi mita lakée bak Allah Taala. Nyan aturannya beusesuai ngon posisi tanyoe. Lakée nyan cit lakée raseuki. Pula sawét 15 ba. Talakée di meuteumé panen nyoe meuteumé banda. Hai deh. Ngon gua panen nyoe meuteumé banda, tabah meuteumé banda, tabah meuteumé banda, tabah ya 15 ba, abu itu biet ya Allah 15 ton. Mang siton sibak pai muboh sawét. Engkau dalam danau itu biet boh ni. Hai deh. Talakée nyang sesuai ngon keadaan tanyoe. Maka kenapa Allah tak memberikan apa yang kita minta? Tak sesuai menurut Allah itu dengan keadaan kita. Lakée raseuki beuleu, sayang. Hana geujok. Ya Allah, Tuhan, kuat saya tak mengerti, ya Allah, Allah mengerti, ya Allah, PJ, ban lahé, mantong, ya, ban meukawen ka kaya, ya Allah, hancur dapat, hancur dapat, ya Allah, mengerti. Hana tabuna, ya Allah, inong lôn nak rumah, tabuna, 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 apa lagi, nah? Ngadu kita kepada Allah. Hana cit mudah raseuki. Kok hana geujok tanda sayang Tuhan keu tanyoe? Soe teupeue kadang kalau tanyoe geujok kaya lé Allah, aneuk tanyoe jeuet keu gen sabu-sabu. Geuteupeue lé Allah Taala. Soe teupeue kadang meunyoe kaya ka sombong, ka durhaka teumpat. Allah tak ingin kita ke neraka. Dipeuteuntèe kaya ilèe. Saba-saba. Yang terbaik. Padum ramé ureueng nyang kaya mendadak pungo. Di mana-mana ngon péng, kon na jalan, kon jalan tol, di mana-mana ngon péng, mana-mana ngon péng, hati saya geuteupeue. Pungo, ngon geupeu kaya? Allah geuteupeue. Dan tanyoe kakak ibu abang, jangan bèk na lam pikiran tanyoe kaya nyan péng mantong. Raseuki nyan péng sagai. Itu bukan semata-mata rezeki. Péng nyan raseuki, tiep raseuki dalam dunia péng. Rezeki yang paling bawah itulah harta. Sebenarnya rezeki yang termasuk inan sehat, raseuki. Aneuk raseuki, lakoe raseuki, inong raseuki, harta raseuki. Kadang tanyoe hana geujok hareuta lé Allah Taala, sehat tanyoe. Nikmat sehat, raseuki sehat kan luar biasa lah. Keupeue adak le péng nyoe hana sehat, hana manfaat. Jak ngon Pajero Sport. Trok rumah undangan bajèe bu ngon pumpu. Luri bajèe pumpu. Umpat kita keun. Keripik. Kerupuk. Ah, idéh kerupuk. Bajèe bu ngon pumpu. Sapeue aja baju. Gula kai di, asam urat kai di. Ngon Pajero. Hana manfaat. Walaupun kita banyak harta dapat menikmati untuk apa? Cit kalon tanyoe, ngon Honda Supra X 125 saja. Trok rumah undangan. Tengah. Boh jengkol inan, boh keudai saboh nyoe, kemudian sup lah nyoe, gadu-gadu lah nyoe, seulada ataupun manoe jua ateueh nyan, manok potong di ateueh nyan, tingkat igok di kalon hayu di urut, di urut. Duk nyoe nikmat sehat. Nikmat mangat badan, mangat pikiran. Itu juga rezeki. Betapa banyak orang-orang yang diberikan oleh Allah Taala, orang-orang yang kaya. Nyoe lakèe meu'ah kon bang tanyoe, bang laén. Enteuk murah je buat, ha. Orang-orang yang kaya diberikan oleh Allah banyak rezekinya, berlimpah hartanya, tapi teungeut malam hana mangat. Lalé ngon proyek. Jidrong peulakén dan jika bri bubloe lé awak nyan, payah ka teuka nyang teungoh-teungoh, kemudian jih molen tang jih ka rusak nyan, ka peugöt manyang, kemudian jih. Hai deungoe-deungoe. Teumpat éh lagak spring bed. Loteng cantik. Tapi hana mangat deungon meupikiran. Tanyoe nyang geujok lé Allah Taala Honda Mio Soul saboh nyang jeuet jubit atap, lagèe atap geuda pun. Ngon nyan Honda saja. Lagèe nyan tapeubah mueng gohlom gèt jak, meurujoh-rujoh babah di banda. Ini pun nikmat yang luar biasa. Bèk tapikir ureueng nyan lagèe nyoe, Bang. Jangan kita memikirkan Allah Taala hana sayang geutanyoe. Bahkan ada nikmat yang paling besar untuk kita orang yang memang hidup di bawah garis kemiskinan di dunia ini. Dok! Selamat kita di pengadilan Allah di akhirat nanti. Mudah watée ditimbang lé Allah Ta'ala atau diproses di akhirat. Harta akan dipertanyakan nanti di hadapan Allah. Dari mana dan ke mana? Tanyoe pun hana. Apa dari mana? Cit dari mana hana-hana. Apa? Tak dengar, Kak? Ampun, udah mulai, Kak. Tadi na kata, Kak. Ada jambu, ada dua nyoe, umur dua nyoe, tang dua tiga nyoe, aneuk nampak nyoe. Tapi tak kacau. Oh, tebaku. Oh, ju. Kecil dah bangunan tu. Apa kacau? Dua orang kecil. Tadi nak jual tembakau. Beli 5 kilo, nanti yang tu punya untuk 5 kilo, boleh nanti nak beli tak kacau, yang malas nak. Ditung kacau. Rupa ditung dalam udép lôn. Jangan tubik-tubik je bak gaji. Dia depa lôn gaji. Ngon nyan kau udép, mana dia bihan eh? Apa dah lain pun, dah biasa na tabu hatak lagi hatak kau dapur. Tak riba kacau. Potong tupak tengkok. Pedih ka belum? 3 juta semua. Nyan habéh 30 juta semua tu. Ya, tak cakap macam tu. Oh, kami, ampun, kami dah tak nak jago, kemudian jak bangunan, kemudian jak masjid tiga kok, jak musala tiga kok, kemudian jak nasah tiga kok tu kan. Nyan jak ketok lima kan. Lain tu, lain hok jak, lain nak buat lain cit nyambut dah. Okey. Mana pun tanya oleh malaikat, dah mau juga kan. Dalam syurga dia, ureueng kaya meupaté-paté gitu. Jadi, kok kita dah 18 hektar, entah apa kacau. Ngom pun kacau. Nyang kena 18 hektar sekian meter, nyang kena belah, nyang ada kok kacau. Pokoknya betul-betul pagi, kena ada nyang betul-betul betul. Nyang tanoh kok nyang ka gula sawit nyan nyang kuat kah, nyang seulama udép kah, pasti nyang ka baju hareuem ada gob. Beutôi bagus tu malaikat, pakon na kamoe keunoe? Kon na kamoe keunoe, teungku pih hana peugah masalah nyan malaikat, pakon na katanyong? Pakon na katanyong malaikat, teungku pih hana itu teupeu, pakon na tanyong teungku laén?